Dros 20 blwyddyn dwytha yma, dwi wedi treulio lot mwy amser yn yr Eidal nag ydw i yng Nghymru. A weithiau dwi'n teimlo mwy fel Eidalwr nag ydw i fel Cymro. Dwi wedi bod i Bolivia, Ethiopia, Ecuador, Brazil, China, Albania, a dyma fi yn mynd i Cymru, gwlad fy ngwreiddiau. Mae Cymru wedi newid cryn dipyn, ond dwi'n meddwl hefyd dwi wedi newid. Dwi yn teimlo fod yn fraint, ond hefyd dwi yn teimlo fod yn cyfrifoldeb. Dwi'n siŵr fydd o'n rhywbeth hollol wahanol i mi, rhywbeth lot mwy bersonol. Mae'r Rhodri Jones yn ffotograffydd dogfennol sydd wedi bod yn tynnu lluniau yn nwyrain Ewrop, America Latin, Africa a China ers bron i 20 mlynedd. Rwan, am y tro cyntaf yn ei yrfa fel ffotograffydd, mae'r gŵr o sling yn Dyffryn Ogwen yn dychwelyd i'w famwlad, er mwyn ymgymryd â phrosiect mawr am Gymru. O'n i ddim eisiau gwneud prosiect ar Cymru fel hen dyn. O'n i ddim eisiau fod yn rhy nostalgic am llefydd. O'n i eisiau gwneud dipyn o waith ar bobl ifanc a gwahanol pethau trwy Cymru felly. Wedyn o'n i'n teimlo iawn, os dwi ddim am wneud o rŵan, dwi byth am wneud y gwaith yma. Rhodri fydd y person cyntaf mewn dros 20 mlynedd i gael arddangosfa fydd yn llenwi oriel fawr grygynog yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. I gyd fynd ar arddangosfa, fydd yn dwy'n y teitl Yn Ôl Return, bydd cyfrol o'r un enw yn cael ei chyhoeddi gan gyhoeddiadau Seren. Bardd Cenedlaethol Cymru, Gwyneth Lewis, sy'n sgwennu'r hagair. Mae'r gwaith nath ei dramor fel ffotograffydd yn China, Albania, De America. Pe na bai wedi dod o le bach fel Bethesda, wy ddim yn credu fydda fe wedi gweld yr un pethach yn y gwledydd hynny, a mewn ffordd mae wedi bod yn teithio tuag at Gymru drwy'r llefydd eraill yma. Wrth gwrs, pan mae rhywun yn dechrau prosiect o'r fath, mae rhywun efo syniadau o sut mae'r lle am edrych a y pwnciau mae rhywun eisiau dogfennu a pethau. Ond mae'n bwysig iawn hefyd ddim cychwyn allan efo syniadau rhy glir. Oherwydd mae rhywun yn mynd at lle i dysgu rhywbeth am y lle. O'n i eisiau jyst dysgu rhywbeth am fy wlad. Yn y gorffennol, mae'r Rhodri wedi canolbwyntio ar bortreadau. Ond ar gyfer y prosiect yma, bydd yn mentro i dir newydd, gan gyfuno portreadau gyda thir luniau. Be dwi'n trio wneud ydy dangos sut mae bobl yn byw a'r hanes nhw trwy tir luniau, sydd yn dangos rwy gymaint o stori sut mae'r bobl wedi defnyddio'r tir, sut mae'r tir wedi newid, sut mae agwedd bobl at y tir wedi newydd hefyd. Cyn dechrau prosiect yma, ni erioed wedi bod i'r cymoedd. Ydyn o'n i'n dychmygu rhywbeth hollol wahanol i ddweud gwir. Mae'n lot mwy o lliwiau, lot mwy lliwgar, ond hefyd, mewn ffordd, dwi wedi weld y lle mae'n barod, mae fel Bethesda, ond just lot mwy. I
Un o'r llefydd yng nghymoedd y deddwyrain nath argraff fawr ar Rhodri oedd tre blaen afon, gyda'r offer gwasgu dir ger yr hen weithfeydd heiar na dir yn y dre, yn cynnig ysbrydoliaeth arbennig. Nes I trio cymryd lluniau o dan y steel press I gael y steel press yn erbyn y cymyla. Wedyn nes I trio hefyd cymryd o'r ochr. Ond oedd siâp y peth ma mor gryf, y ffordd gorau oedd jyst cymryd o syth ymlaen ar yr un lefel ar steel press felly, tua canol y steel press. Wedyn nes I penderfynu defnyddio'r fan a dreifio'r fan reit yn agos a wedyn mynd ar ben to y fan a cymryd y llun o'r to. Be o'n I eisiau dangos oedd jyst rhywbeth syml iawn, jyst y siâp y pres yma. Un elfen arall oedd yn bwysig I mi yn y llun yna oedd bin ysbwriel. O'n I eisiau dangos y bin yn y llun. Roedd mae'r steel press ma'n gallu edrych jyst fel darn o haearn a darn o ysbwriel. Ond dwi'n meddwl bod o lot gryfach na hynna. Roedd mae bywydau canoedd o bobl I weld yn yr offer anferth ma. Mae'r Rhodri'n byw ger Bolonia yng Ngogledd yr Eidal. Mae ffotograffau wedi ymddangos mewn cyhoeddiadau ar draws y byd, gan gynnwys y Times, Le Monde ac El Pais. Ond mae'n gwneud y rhan fwyaf o'i waith I gyhoeddiadau Eidalaidd, fel prif bapur dyddiol yr Eidal, y Corriere della Sera, sydd ei pencadlys yma yn Milan. Y gŵr sy'n gyfrifol am gomisiynu ei waith i'r papur ydy'r cyfarwyddwr celf Gianluigi Colin. Rhodri, gom I fa. Rhodri ffotograffa constantemente un'idea di assenso. Mae'r syniad o ddychwelyd ac o absenoldeb yn elfen gyson yng ngwaith Rhodri. Mae'r lluniau'n cyfleu rhyw fath o daith. Mae'r gwaith yn gadarn iawn o safbwynt elfennau troddodiadol ffotograffiaeth. Mae'r narratif yn gryf ac mae'n debyg iawn I waith ffotograffwyr mawr fel Cartier-Bresson, Duano, Schmidt a Frank. Ond mae gan Rhodri hefyd arddull personol a llygad unigryw sy'n gallu canolbwyntio ar fanylion penodol. O safbwynt yr aesthetig, cyfansoddiad y lluniau a llawer mwy, mae yn adrodd rhyw fath o stori deithiol. Dyma di craidd ei ffotograffiaeth. E non solo, davvero una narrazione di un viaggio interiore. Awdur y rhagair I gyfrol flaenorol Rhodri, Made in China, oedd y ffotograffydd byd-enwog o'r Rhydlan, Philip Jones Griffiths. Ac mae'r ddau wedi datblygu'n ffrindiau mawr dros y blynyddoedd dwytha. Fe gafon nhw gyfle I gyfarfod yn ddiweddar, pan ddodd Philip yn ôl I Gymru I gyflwyno darlith ym Mhrifysgol Cymru Casnewydd. Well, it's always wonderful to be back in Wales. Da ni fel Cymru wedi cael gwreiddiad dwfn. A mae hynny'n golygu bod ni'n medru teithio'r byd. A da ni'n gweld pethau. Mae bobl eraill ddim yn gweld mor hawdd. Ar y lluniau oedd wedi tynnu yn China, oedd yna rhywbeth perffaith amdanyn nhw. Oedd wedi gweld beth oedd yn digwydd yn China. Daeth yn ôl ag dangos I ni lluniau o'r China real. Dwi wastad wedi defnyddio lluniau fel cyfres. Hyd yn oed yn Made in China, mae yna gyfres o lluniau. Gyfres sydd yn sôn am stori. Ond yn y gwaith Cymru yma, o'n I eisiau pwsio'r ffaith o'n I'n defnyddio cyfres o luniau I ddweud y stori. A wedyn nes I penderfynu defnyddio
triptychs a diptychs. Triptychs, tri llun wahanol efo'i gilydd, a diptychs, dau llun gwahanol efo'i gilydd. Un enghraifft o ddefnyddio cyfres o lluniau oedd y cyfres y tair pont yng Nghymru, Pont Britannia yn y Gogledd, Pont yn Canolbarth Cymru a Pont y Hafren yn De Dwyrain Cymru. Be'n i eisiau dangos efo'r triptych yma oedd gwahaniaeth symud o un lle llall yng Nghymru. Dwi wedi bod yn teithio reit trwy Ewrop a gwahanol llefydd wrth gwrs, a dwi erioed wedi gweld wlad heb ffordd sydd yn rhedeg o un ochr o'r wlad i'r llall. Does na ddim un wlad yn Ewrop efo'r un sefyllfa a fel Cymru. Wedyn, wel, heblaw Albania falle. Ffotograffydd dogfen rhyngwladol Rhodri Jones wedi dychwelyd i Gymru i gwblhau ei brosiect mawr cynta am ei famlad. Ar ôl gadael Cymru ym 1982, mi oedd hi ymsefydlu yn yr Eidal, ond gan dreulio cyfnodau hir yn America Latin, Africa, Dwyrain Ewrop a China. Mi oedd hi defnyddio sawl dull o drafnidiaeth yn y gorffennol, ond ar gyfer y prosiect hwn, roedd yna un cerbyd cyson, oedd yn llawer mwy na chyfrwng teithio yn unig. Fel ffotograffydd, dwi'n defnyddio sawl offer, wrth gwrs, mae cameras gennau, tripod, ond mae'r fan wedi fod yn offer ffotograffiaeth hefyd. Dwi'n dringo ar top y fan, oherwydd mae'n newid y persbectif rwy gymaint. Ond mae'r fan wedi fod fel tîm i hefyd. Mae'n helpu gael mynd rhywle a cysgu yna, a wedyn deffro yn yr un ardal, a gael y gorau. Dwi'n cwpinio yn y fan, dwi'n cysgu yn y fan. Falle fod fi hefyd yn teimlo dipyn bach fel gypsy. Mae'r fan wedi bod yn rhywbeth hollol bwysig i'r prosiect yma. Weithiau dwi yn teimlo mwy o dyn estron yng Nghymru nag ydw i yn yr Eidal. Dwi wedi treulio 15 mlynedd dros yr ugian dwytha yma yn yr Eidal. Dwi ddim yn meddwl fod fi'n teimlo fy hun fel Eidalwr, ond mae bywyd yr Eidal yn rhan bwysig o mywyd i erbyn hyn. Buongiorno. Allora, prendo questi due. Sì. Guardian e Süddeutsche Zeitung. C'è anche Corriere della Sera. Ond dwi'n meddwl bod o'n haws bod yn dyn estron yng Nghymru heddiw nag oedd i 20 mlynedd yn ôl. Mae'n lot mawr o bobl ifanc wedi teithio allan o Cymru, wedi bod yn byw yn gwahanol llefydd, wedi dod yn ôl i Gymru efo syniadau newydd, ffordd newydd o byw. Hefyd, dydy bobl ddim yn cwyno gymaint ag oedden nhw. Dwi'n teimlo bod bobl lot mwy positif yn Cymru heddiw nag oedden nhw, 20 mlynedd yn ôl. Heb
hen chwarel echyd i Norwig oedd yr ail fwyaf yn y byd ar un adeg. Dim ond chwarel y penryn, ychydig filltiroedd i'r gogledd ddwyrain, oedd yn fwy na'r chwarel yma, a geuodd yn 1969. Mae'n rhwla na ffargraff fawr ar Rhodri, a hynny am fwy nag un rheswm. Oedd hen daid i fi yn chwarelwr. Oedd o'n gweithio'n Bethesda yn greiddiol. Wedyn nath o golli dau o blant o salwch. Wedyn nath o penderfynu mynd i ffestiniog i chwarel llechi arall. Nath o benthyg cart a mynd efo'r holl teulu dros y Crimea o Bethesda i Blaenau. Wedyn mae hwn yn lleoliad wych hefyd yn di. Mae'n ffernol o gri. Ymhlith yr hen gytiau ymhen uchar chwarel, fe ddarganfyddodd Rhodri un cwt arbennig, gyda delweddau arwyddo cael iawn. Dwi'n cofio tro gyntaf nes i'n mynd yna. O'n i'n synnu. Jes i weld y hen cwt anferth yma. O'n i'n gallu dychmygu'r cwt hanner ganrif yn ôl, efo dynion yn cael panad o de. Dynion yn siarad am y tili oedd nhw, a dynion yn siarad am gwaith. O'n i'n gallu dychmygu'r lle, oedd bobl wedi parchu'r lle. Oedd y bobl ifanc wedi mynd na, oedd nhw wedi rhoid graffiti ar y waliau. Ond oedd nhw wedi gadael y dillad, oedd nhw heb symud y dillad, oedd nhw heb dwyn y dillad. Mae o'n dangos parch y bobl ifanc at y cenedlaethau oedd wedi byw a gweithio yn y chwarel. Fel gyda'r prosiect Made in China, mae yna ddwy brif elfen i waith Rhodri y tro hwn. Arddangosfa deithiol a chyfrol newydd sydd hefyd yn dwyn y teitl yn ôl. Ychydig wythnosau cyn i'r arddangosfa fawr agor yn Aberystwyth, mae Rhodri'n teithio i San Giovanni Lupa Toto, ger Verona, er mwyn gorychwilio'r broses o argraffu'r llyfr. Mae lluniau yn iaith rhwngwladol. Falle fydd yna bobl dramor yn edrych ar y gwaith yma yn y llyfr. Dwi'n gobeithio fydd o'n rhaid rwy fath o syniad o sut mae pobl yn byw yng Nghymru heddiw yma. A be di'r hanes y tir, be di'r hanes y bobl. A wedyn mae'r llyfr yn rhywbeth pwysig iawn i mi. Er mae Seren o Ben y Bont sy'n cyhoeddi'r gyfrol, mae'n cael ei hargraffu yn yr Eidal, gan un o brif argraffwyr Ewrop, Editoriale Bortolazzi. Mae'n hwn arbenigwyr gyda argraffu Diagwyn. Ystyriaeth bwysig i ffotograffydd sy'n bob amser yn gweithio yn y cyfrwng hwn. Y clawr ydy'r rhan ola o'r gyfrol i'w chwblhau, a gyda'r Rhodri yn rhoi sêl bendith ar y gwaith, a Bortolazzi yn barod i gynhyrchu'r llyfrau terfynol, cyn i allforio yn ôl i Gymru. Dwi byth yn hoffi fel dweud, o, mae popeth yn edrych yn wych, a popeth yn... yn perffaith felly, ond dwi'n ffarnol a hapus o sut mae wedi mynd a dwi'n meddwl bod y llyfr yn edrych yn dda. Dwi'n hoffi'r clawr a dwi'n hapus. Na, mae'n gret, gret. Rolan barod, mae'r Rhodri yn dychwelyd i Gymru i orychwilio'r broses o osod yr arddangosfa. Gyda phopeth yn ei le, mae gwaith sydd wedi cymryd dros 2 blynedd i'w gyflawni o'r diwedd wedi dod i ben.
dwi'n hapus iawn gweld yr arddangosfa yma yn y stafell yma oherwydd mae'n wych ynddi. Wrth gwrs, pan mae rhywun yn gorffan prosiect, mae rhywun yn meddwl, o, oh, falle, fasai wedi cael wneud hyn a hyn yn well. Ond, a mae'n rhy hwyr erbyn ynddi. Ond, dwi yn hapus efo'r gwaith, a dwi yn hapus sut mae'n edrych yn yr oriel. Dyma arddangosfa enfawr newydd, un gynta Rhodri yn edrych ar Gymru. A dwi'n credu bod hynna'n bwysig iawn. Mae yna ffotograffi'r enwog yng Nghymru fel David Hearn, Philip Jones Griffiths. A dyma'r cyfle, dwi'n credu, i fobl yng Nghymru i weld yr arddangosfa yma, y sylweddoli bod Rhodri yn ffotograffydd, nid yn unig o bwys Gymreig neu Prydeinig, ond yn ffotograffydd o bwys rhyngwladol. Trovo che il lavoro di Rhodri nel viaggio di ritorno alle proprie origini. Mae'r prosiect yma, lle dai'n gweld Rhodri yn dychwelyd i'w fanwlad, yn waith diddorol iawn. Yn llenyddiaeth Eidalaidd y ganrif dwytha, mae'n nifer o weithiau sy'n ymwneud â'r thema o ddychwelyd adra. A dwi'n credu fod y daith yma mae Rhodri'n ei chyflawni yn rhyw fath o daith symbolaidd. Mae modd ei dadansoddi yn herma seicolegol gwych. Valenze di taglio psicanalitico. La copertina o comunque un'immagine simbolica. Mae'r llun ar y clawr o'r hogyn yn neidio i'r dŵr yn cynrychioli bachgen yn dychwelyd i'r gros. Mae'n dangos taith tuag at hunaniaeth yr unigolyn. Torno nel ventre materno. Ed è interessante quindi questa fotografia proprio come viaggio dentro la propria identità. Yr hyn mi'n hoffi fwyaf am waith Rhodri yw fel mae e'n gweithio'n ansentimental am Gymru, ond yn gelfydd iawn. A hefyd fel mae wedi rhoi delweddau lleol iawn mewn cyd-destun byd eang. A mae hynny wedi dod oherwydd i waith fel ffotograffydd dogfen dramor. Ac i ddangos bod ni ddim yn le ymylol o gwbl, ond bod yr un problemau sydd gyda ni, gyda bobl yn China, Albania a De America hefyd. Ond mae'n bleser mawr cael gweld Cymru eto. Hyd yn oed i bobl sydd ddim wedi bod dramor, mae gweld lluniau Rhodri fel ail ddarganfod Cymru a fel dod nôl yn hunain, heb fod bant. Y tro cyntaf nes i weld lluniau Rhodri, oeddwn i'n cofio geiriau'r bardd. Mae'n well troi alltud am beth dro, am mynd o Gymru bach yn bell, er mwyn cael dod i Gymru yn ôl, a caru Cymru fall yn well. Dwi'n cofio gadael Cymru fel llanc ifanc. O'n i jyst eisiau mynd o yma. O'n i eisiau gweld y byd mawr. Ond erbyn hyn, dwi'n gallu dychmygu fy hun yn byw yn ôl yng Nghymru. A mae'n un beth bwysig iawn i mi. Thank you.
da mwy cwmwysd.